Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo aengx buangh doic naaiv ช่อง Iu-Mienh. Yie liuz, ih hnoi yie dorh mienh muoz-doic daaih nziaauc a'nyei ndeic, a'nyei lamh nyaiv biouv. Lamh nyaiv biouv naaic bung baav mienh heuc da'komv biouv nor. Mbuo nyei ndeic naaiv, mbuo zoux bun ninh cuotv biouv yietc hnyangx biei baan, zoux bun ninh yietc baan yietc baan nor gaeqv maaic. Liuz mbuo gaeqv maaic naaic maaih deix mueiv ndutv daaih bun janx dorh mingh zoux nqaai. Maaih deix youc maaic ziangh joih ziangh joih nyei dapv jienv saah bun janx dorh mingh maaic nyeic guoqv. Ih hnoi yie dorh mienh muoz-doic mingh mangc mbuo gaeqv lamh nyaiv dapv saah, dorh bun janx dorh mingh maaic nyeic guoqv wuov nyungc oc. Mbuo lomh nzoih mingh mangc gaax, gaeqv hnangv naaic naaic hnangv nor gaeqv daaih.